All right, welcome back. They say when e don dey reach the peak, then e dey sweet well well. Right about now, e don sweet well well. But before we go jump enter the matter wey dey ground, make I just remind you again, say we still get tickets for you and maybe, you understand, your loved one to go watch movie during this week. So that one still dey, unless you follow us reach the end, though. Now you go know about that one. But right about now, we don carry chair sit down for the one wey be say we wan talk about entertainment for Naija through stage plays. Some of us, I know say na the time of, wetin be this, Professor Pella for Ibadan, Baba Sala cinema. Na then we know about stage play end. But the new generation own dey. And the person wey be say sit down, dey champion this one wey all of us need to go there, go CIB, go watch am because na one in many general package. But we get one ogbonge man wey na him dey champion this movement. Steve Onu, AKA Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Yo dey inside the building here with us. Na comedian and na also actor. Yo, you're welcome. I greet you now, especially. Okay, so we dey talk about stage play as entertainment. Before now, na movie, movie na we dey do. From movie now, e don enter skits. Social media don take am up and all that. So now, we don dey do like say we don dey go back to the theater days again. First of all, wetin be the interest about stage play? Na stage play I take start. The first time when I do this same play wey I dey do, na 2009. So na stage play na I take start. I start to dey do stage play, dey come. E be like say the last one wey I do na, e be like say na me and South Sultan of blessed memory. So e be like say that one na 2018 or so. Na me and South Sultan do the last one, 2018 or thereabout. So I come stop for a very long time. But then now, I don So wetin bring back that love again for stage play? Why delve into it again? The plays dem wey I dey do na more of advocacy thing. Oh, wow. You know, na I dey do. Election dey come now and all those stuff. So why we go dey complain say government this, government that? Me, I also look am say e dey very important. Make we also check ourselves. Government, na human beings dey make government. So I just look am say e dey very important. Make we also look am from that angle where everybody need to contribute their own part. So that to fit make things dem make e fit work well. So this very one na the front, so be like so na tag am PO. Na the tag, na wetin e mean? PO wey person take dey butu. Oh! Yeah. I no even know. See, my mind, you know say my mind never ever go that side at all. Na PO wey person take dey butu na. Me, I just feel say na abbreviation of something. That's why I wan make you break am down. Everybody don ask me say wetin be the meaning, but na PO wey person take dey butu. Na Femi Branch. Wetin inform that kind? No, no, na Femi Branch write the play. Okay. Now I tell you, I don do this play before, 2009. Okay. Now I do this play. This same play? This same play, 2009. Any refinements? Yes, of course, because things don change. Things don move. You know, when Femi Branch write am and some other people, they write am with the current situation of things then. Then. Na that time dem talk about one serving minister wey carry generator of National Theatre, National Stadium go im village. Talk about when one Senate president carry maize go im house. Okay. When, you know all those kind talk, na im dem put inside. But then this particular one, I just need to refine am. Now, domestic violence don increase. Now people dey press computer. Now, so plenty things wey we come need to add to take change small, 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 small things for the play. Definitely, I know say no be only you. Who be all the ogbonge names wey you carry join body? Okay, so na, normally na two-man play. Oh, two. So that's why I say the last one wey I do na me and Sultan. Me and Sultan don do, and na two-man plays I dey do basically. So me and Sultan don do, me and Oke Bakassi don do, me and Julius Agwu don do, me and AY don do, me and Owen G, me and Kofi, me and Jude Aurora, me and, so na two-man, two-man basically I dey do. Na satire, na more of the theatre of the absurd, if you know. Then Bertolt Brecht and co. Of course, yeah, theatre of the absurd. Then Bertolt Brecht and co. Na that style na I dey use. You understand? So more like Waiting for Godot. Yeah, yes, yes. More like Waiting for Godot and all that. So na that style na I dey use. But the most important thing, because na satire, na to fit take pass message. Make attention no just dey divided You come forget the message because you dey enjoy play. Okay, so now you and who, as in talk? Me and Ogbolo dey do this one. Okay, now, that kind of drama, you know, stage and all that, e dey hard to keep attention, you know, without adding other features to am. As much as na satire, but if e dey a bit tiring, e dey other things wey una dey incorporate into am, you know. Okay, so spice up. Yeah, so dancers dey to break some scenes. Okay. However, no be about the dancers because the play, I don do am like three times. I don do am two times. 2009, 2014, you understand? And then now. So I don do am two times before. And we maintain just that two-man feel. Just two-man. Because e dey energetic. E just like, wetin be this South African one? Woza Albert. Dem Woza Albert and co. Na just that styling, na that rhythm, na im e take go. So wetin make me dey ask you now, any infusion of good sound? Because again, you know, music sound, dey. Because sound dey, acts and music dey, dance dey, movement dey, everything dey. Absolutely. Hey! So now when this thing dey happen, because I know say people blood don dey hot, they wan know when e dey happen. Today, e dey start today, e dey open today, today, tomorrow, and then Sunday. What time? 7 p.m. today. Tomorrow own na two shows, 3 p.m. and 7 p.m. Okay. And then on Sunday, the same thing, 3 p.m. and 7 p.m. Wetin be the length of the play? E no reach 1 hour 10 minutes. Okay. Yeah. So, yeah, like yesterday where we do dress and tech, e reach 1 hour 10 minutes. But we dey try, we don tell ourselves say by the time we go do another dress and tech today, we go try shorten am. Yes, because people attention span don dey shorter. Now, wetin make me ask you wetin you dey infuse into am? Yeah, but by the time you hear all the buga songs, you hear all the latest songs inside the play. Yeah. Because this generation people, na wetin dem know be that. So you must still pass your message. At the same time, you must still learn to carry them along. So that's why we infuse them inside the. So today, 7 p.m. Today, 7 p.m. 3 p.m. Tomorrow, 3, 7 p.m. Yes, the same thing for Sunday. For Sunday, 3 p.m. And 7. But then for the Sunday show, we get other musicians, musical acts. Okay, yes, Nice, Orisha Femi, African China, them plenty. And that's Sunday. Timi Dakolo, Timi Dakolo, them plenty. And that dey be the closing day. Yeah. Where be the venue sef? Because Terra Culture. Terra Culture. Then na place where dem dey do plays basically. Amazing. So Terra Culture, and then 3 days for people wey don dey follow my shows them before. Some people don dey ask me, "Ah, why are you doing Terra Culture? Why are you doing?" Normally, na Eko Hotel I dey do, and I dey do just one show for the big hall. Yeah. But because this one na drama, I wan concentrate more on the drama instead of the plenty razzmatazz, and then you go come forget the message of the, oh yes, of the this thing. So that's why I come decide to take and go Terra Culture, and that's why I come do am 3 days. Because Terra Culture na just that, give you that theater feel. Yeah, they pay money. Kpogiri, yeah, they pay kpogiri. Kpogiri dey. Yeah, very important. Everybody need Malachi. Na just 5K, 10K, 15K. So VIP dey, VVIP, this one 5K, 10K, and yeah, 15K. Yeah. Now the Sunday show be that 15K. The Sunday, okay, other things join. That's because every other, yeah, kpalakpala must high now. And then because plenty other comedians them from Buchi to Senator, Dan the Humorous, Kenny Black, all of them. Then they perform too. So all those, everything together, now you make that Sunday. So that Sunday also, now the both shows. No, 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 no. Only the 7 p.m. Only the 7 p.m. Only the 7 p.m. Okay. Because once you start that 7 p.m., if you end around that kind of 11. 11. Public holiday dey Monday now. So wetin person dey find? So make I even find out from you, wetin be the acceptance so far for theater? You know, people dey go theater. People dey go out go watch. And people dey look like say, why I go go sit down dey watch two people? No, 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 no be about two people now. But for theater, people dey go out go watch plays. Okay. People, if you go Terra Culture, if you go Terra Culture weekends, Friday, Saturday, Sunday, people dey full there. But I dey wonder, people no dey see am as a bit traditional. You know, but people wey dey appreciate movie cinemas. See, make I tell you, it's just like as some people no dey value art. The people wey dey value art, dey value art. They get their own. Nothing wey you wan talk o. Yes. Dem value the art. Even if you like, talk say the artwork na 500,000, dem go comot the money pay. Of course. One day I dey Terra Culture, one guy, young guy, young. I first don enter the gallery side. I don see all their artwork. One guy enter, he buy four paintings. Each na 350. Young guy o. Wow. Young guy, each na 350, and he pack the whole four. Carry am, na shorts he wear with slippers, t-shirt. He just waka come. He just waka waka, pick, pick, pick. As in me, I dey for their sitting side area. I just dey look the guy. He actually bought three. Na the value. He buy four. Na four artwork. He buy four artwork and then he pay their money. Na the value wey he get for art. That's all. See, if someone want to follow you to get more details about this very show, because I know say we no go fit accommodate everything here. How they fit take follow? Make they follow Yaw Naija. Yaw Y Y A W N A I J A. The Naija. Yaw Naija. Yaw Naija. Yeah, yeah. On Instagram, on Twitter, on Facebook. On Facebook. Make they just follow Yaw Naija. They go get So for the show on Sunday, wetin you dey promise people na total theatre. So you don talk as a music, everything dey. Total theatre. But then from today, na more today own comedy and the drama. The drama. Tomorrow, comedy, drama. The afternoon, comedy, drama. Of course, we give opportunity to upcoming musicians to come on stage to perform. Upcoming musicians, comedians. Hope say no put for everybody. If not, you see crowd full there, say, "I be upcoming, I be official, official, official." Una don already get there for backstage already. But make anybody, make them, they fit reach out if they want reach out. Time, so where I get time to dey check my phone. So, Yaw, in a nutshell, he said this play wey we will come watch, this today, tomorrow, and Sunday, na political satire. Na satire generally. Make I no call am political. You wan just touch most of the menace in society, everything wey we be. You, me, everybody, government too, everybody. Na we be government, na government be us, everybody. Everybody get one thing or the other to contribute to make Nigeria better. So they x-ray all our mindset and everything. So one way or the other, we all dey intertwined. Yes, everything, everything, everything. Wonderful. All right, make we remind them again of how they fit use, you know, follow more tori for concern. Okay, just Yaw Naija. Just follow me for Instagram, Facebook, Yaw Naija, and then ticket dey for Terra Kulture there. So if you just go there to go check. And you say the tickets na 10, 5? 5,000, 10,000, 15,000. According to your age. You get online, make Yes, online, yawnaija.tv. Yawnaija.tv or smartticket.ng. All right, so, and I don hear that one. Make you just follow Yaw Naija now, and the tickets them from 5,000 to 15. So book according to your age, the one wey be say go fit accommodate. And then, of course, the dates them na from today, wey be Friday, reach Sunday, and then tomorrow own na two sessions. Yeah, two, yeah. And Sunday, na just 7 o'clock. No, 3 p.m. on Sunday and 7 p.m. Saturday and Sunday, 3 p.m. and 7. Yeah. And then the 7 p.m. one, you don promise them say they go, they go. No, na 7 p.m. They die well for your hands. Because no work on Monday. They go hear am for your hands. Make them come groove. All right, thank you so much, Yaw, as you follow us, sit down, talk the matter. Thank you. You get any last word wey you go like tell people before? Yeah, yeah. The most important thing, yeah, in everything wey we dey do, make we know say we dey follow contribute to make this country better place. Make them get their PVC. If you no vote now, if you think say you no need them, you no vote now. If you miss this next year own, na 2031, na im e go be next. Think am, 8 good years. That 8,000 naira wey you collect, you no fit equate am to 8 years wey you go sit down, wey you go pass through things. You collect 8,000 today, 8 years to come. My brother, eh? Use your oburu. Akonuche. Use your brain, use your mitochondrion.